Наркоманипе кӗрешмелли майсене паян правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, массӑллӑ спорта аталантарни, усал йӑласенчен сыхланнине палӑртрӗҫ унта. Чӑваш Енре паян халӑхӑн 36 проценчӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнать. Спорт хатӗрсемпе тивӗҫтерес енӗпе те республика ытти регионсем хушшинче малта. Наркотикпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнчи ытти ыйту пирки пирӗн сюжет. Спорт министрӗ Сергей Мельников сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма нимех те кирлӗ маррине каларӗ. Кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Паян шкулта вӗренекен ачасен 70 проценчӗ урок хыҫҫӑн ку е вӑл секцие ҫӳрет. 30 000 ача спорт шкулне ҫырӑннӑ. Михаил Игнатьев физкультура учителӗсене сусӑр ачасене тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Вӗсене тӗл пулусене спортзалсене чӗнмелле. Ача чухнех чун хавалӗн вӑйӑ-кӗлеткине аталантармалла, ҫирӗплетме пулӑшнине туйччӑр терӗ. Республикӑри шкулсенче те ку енӗпе самай улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Юлашки виҫӗ ҫулта 100 миллион тенкӗлӗх оборудовани туяннӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вара ялсенчи 26 шкулта вӗренекенсем ҫакна хӑйсем ҫинче туйӗҫ. Кунта ҫӗнетнӗ спортзалсем хута кайӗҫ. Учительсен вара ачасене хӑйсен тӗслӗхӗпе вӗрентмелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Калӑпӑр, пирус туртма пӑрахнинчен пуҫламалла. Ларура ҫавӑн пекех наркотик тата ытти наркӑмӑш авӑрне путнӑ ҫамрӑксене пулӑшасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Республикӑра наркологсем ҫителӗклӗ. Анчах ачасемпе ӗҫлекеннисем сахал, уйрӑмах районсенче. Наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен управлени ӗҫченӗсем пӗрремӗш ҫур ҫулта 400 ытла преступлени тупса палӑртнӑ. 2 кило ытла наркӑмӑш туртса илнӗ. Наркӑмӑш саракансем пуҫа арпаштаракан ҫӗнӗрен ҫӗнӗ эмелсемпе курӑксем сӗнеҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ пилӗк ҫӗнӗ ят шута илнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Надежда Яковлева, Александр Петров.